Ntawm no yog ib co npua uas peb Hmoob tu na, tu tso xwb na. Coob kawg nkaus, 20 tawm tus na. Cov npua no yog ib co npua Hmoob tu nyob ze ntawm nroog Vees Cas no, nyob rau ntawm lub zos Thoob Maaj na. Tib co npua kheev kheev noj xwb, tus twg los ib plab ib plab me nyuam xwb na. Tus loj los muaj, tus me los muaj, coob tshaj plaws na. Pawg lug xwb. Tus no ces yog tus niam kiag na. Thaum xub xub tuaj ces muaj tib tug no nrog ib tug taw xwb, ces muab tus taw muag ces tshuav cov me nyuam nrog lawm xwb. Cov no ces yog nws cov me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv xwb na. Tseem tshuav ib tug ob tug maum dawb dawb nyob puag nrad tsis los pem no na. Leej twg txaus siab yuav los tuaj xyuas tau na.